Start. Hello guys. Aji bi gahori mangso log khabole anise dei. Boil ase etu, char guna, losun aro chutney. Sabi, gahori mangso sabi. Etu log khabole ase aji. To aji bi olop prayer kuro. Norna khai na dikhai dibo de. Chalo, shuru. First bite to aji to mangso para kuribo. Mangso ekdum khai jao, khabole mon jai thaka lai. Maza. Etu la season khotom nohoa tak to khai thakibole ase de. Khabo napare. Upai nai, bishi de. Pressure khan to uthibo bhoi lage. Etu aro etu duita nathakile to olop bhoi lage. Tel bishi khai na. Taste ase aji la mangso toh. Manu nishina racha mircha toh khai na toh nabanai moi toh hoile toh. Hoile bi chutney bishi jala. Pasna bi sob olai. Macha para khai dise de. Asol aji toh moi la ghor te kha bi nohoi. Sati para ahina tai la ghor te mukbang banabi na koina koi para. Aji toh khai na tai la ghor te hoile banabi na koi para. Etu para ahina tai la ghor te khai na banai dia. Malik ke bi bishi thanks. Aru bishi moja para khai dia. Next video te log kuribo. Bye bye.